Москватәи амшаԥтәи афестиваль ари зымҽхак ҭбаау Урыстәыла апроектқәа ируакуп, амузыкатә форум 100-ҩыла ауаа аднаԥхьалоит. Сынтәа 23-тәи асезон официалла аартра мҩаԥысраны иҟоуп Москва амшаԥ аҽны. Иааизакны афестиваль иамҽханакраны иҟоуп 24 қалақь. 22 мшы ирылагӡаны аҭааҩцәа рҟазарала идыршанхоит ааԥхьара змоу аоркестрқәеи акапеллақәеи. Аԥсны акәзар, ари амузыкатә фестиваль зныкымкәа ахы аланархәхьеит. Сынтәа ҩаԥхьа уи аҩыза алшара ҟалеит. Гергиев иҿы ианиарҳәа, ианалацәажәа, хымш ацырҵеит ҳаԥсуа капелла ҳзы. Убри азын даараӡа ҳгәы иаахәоит, аконцертқәа ҳамоуп. Уи адагьы ҳнеиуеит ҳанраҳа Москватәи академиа, амузыкатә академиа Попов ихьӡ зху, аректорс Александр Соловиов дахьыҟоу, убри ҳнеиуеит ҳанраҳа, даргьы даҽа фестивальк рымоуп, абарҭ ахорқәа ирызкны, асеминарқәа, мастер-классқәа, уи даараӡа идууп, убригьы ҳхалаҳархәырц ааԥхьара ҳаиҭеит, анапхгашьа, арҵашьа, аранжировкақәа рыҟаҵашьа, абарҭ зегьы салацәажәоит, акапеллагьы алахәхоит, нас идҳарбоит аԥсуа музыка. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә хортә капелла аҵыхәтәантәи аҽазыҟаҵарақәа ирҿуп, иааизакны ԥшь хәылԥазык мҩаԥыргараны иҟоуп, урҭ рахьтә хԥа Москва ақалақь аҩныҵҟа иҟалоит, аҽа хәылԥазык Москва иацәыхарамкәа иҟоу Серпуховтәи амузыкатә драматә театр аҿы имҩаԥгахоит. Ашәақәа реиҳарак аԥсышәала инарыгӡараны иҟоуп. Уажәы амҩа иқәгылоу ахортә капелла алахәылацәа рҿаԥхьа иқәгылоу аус иацу аҭакԥхықәра бзианы еилыркаауеит. Артистцәа рыбжьара иҟоуп акыр шықәса ахор амаҵ азызухьоу. Ара нас апрограмма, иара афестиваль иаҵанакуа апрограмма еиқәыршәаны иҟоуп, иҟаҵаны иҟоуп, убри ҳҽазыҟаҳҵоит есыҽны. Хәыҷык шықәсқәак ҳцәыӡит абри аковид егьи аныҟала, нас еиԥҟьан егьин, уажәы Ҷанба Нодар ибзоурала еиҭа ишьақәдыргылеит убри. Аурысшәақәа ҳҳәоит, аха ҳа ҳтәқәа ирмаҳаӡац, изаҳауа даара ибзианы ирыдыркыло. Ҳашәақәа, ажәлар рашәақәагьы, нас, обработка ҟаҵаны егьины иалагалоуп апрограммаҿы. Абра аколлектив иахьа ишыжәбо еиԥш, еиҳа иаҿаны иҟоуп. Ҳара ҳақәлацәагьы, нас, ҳаргьы шьҭа ҳхәыҷқәаӡам. 53 шықәса коллективк аҿы абас абра ххьык ҳауп инхаз. Уажәшьҭа дара рнапы ианаҳҵеит, ҳа иҳазыҟамҵаз шәара иҟашәҵап ҳәа. Аҿар даара ибзиоуп, абжьы бзиақәа ыҟоуп. Насгьы иара анапхгаҩгьы уи иахьа даҳбама, Нодар Ҷанба Виктор-иԥа, аспециалист ӷәӷәа, адирижиор бзиа, уаанӡа иҟақәазгьы даара ибзиан. Аҿар ыҟоуп, адирижиорцәагьы ҳамоуп. Абас иаҳа-иаҳа еиӷьханы абас иааиуеит. Апрограмма акәзар, еиуеиԥшым ыҟоуп, апрограммақәа ҿыцқәа ыҟоуп, ажәытәқәа ҳҳәоит. Абри иахәаԥшуа аинтерес роуны иахәаԥшыртәуп, абас еиԥш апрограмма еидкыланы иҳамоуп. Москватәи амузыкатә фестиваль аҽаҽоит ԥшь-хырхарҭак рыла: асимфониатә, ахортә, агәыҳалалратә, асаркьалтә ҳәа. Москватәи амшаԥтәи афестиваль еиҿкаауижьҭеи адунеи атәылақәа жәпак рҟынтә еицырдыруа артистцәа алахәхахьеит. 2002 шықәса рзы иаԥҵаз афестиваль аԥшьигеит Мариинтәи атеатр асахьаркыратә напхгаҩы, Урыстәыла жәлар рартист Валери Гергиев. Шықәсык анаҩс афестиваль Урыстәыла Ахада Владимир Путин ицхыраарала Урыстәыла зегьтәи апроект астатус аиуит. Аԥснытәи ахортә капелла афестиваль алахәхара ҭакԥхықәрала иазнеиуеит, ҷыдала убри азы аномер ҿыцқәа аԥҵан. Сынтәа иҟоуп ҩба-хԥа аԥҵамҭақәа раԥхьаӡа акәны азыӡырҩцәа ирыдаҳгало. Убарҭ рахьтә исҳәар сҭахуп, макьана Аԥсны ирмаҳаӡыц даараӡа уажәы ааигәоуп ианаԥҵо Хьыбла Амиџьба, Германиа иҟоу, убри хаҭала ҳара ҳкапелла азы иаԥылҵеит даараӡа ибзиоу аԥҵамҭа Мушьни Лашәриа иажәақәа рыла, Стамбылтәи аџьармыкьаҿ. Иара ажәақәа даараӡа иҵаулоуп, амузыкагьы даараӡа илықәҿиеит ҳәа сгәы иаанагоит. Бзиабарала имҩаԥыргоит, ирҳәоит аԥсуа капелла. Уи адагьы абри Москва ҳахцоу абыржәы аԥҵамҭақәа ҩба ҳзаарышьҭит, руак раԥхьаӡа акәны аԥсуа капелла инанагӡоит Москва. Убригьы, хымԥада, даараӡа ибзиоуп ҳәа сгәы иаанагоит, иара хҭыс бзиоуп, избанзар ари иахьатәи амузыка, нас уи аклассикатә музыка, хымԥада иаҳҳәоит, аклассикатә музыка, ажәлар рашәақәа, аԥсуа композиторцәа раԥҵамҭақәа, убарҭ инрываргыланы, аурыс композиторцәа раԥҵамҭақәа ҩбагьы сынтәа иаҳҳәоит Москва. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә ахортә капелла раԥхьатәи ахәылԥаз лаҵарамза 13 рзы имҩаԥгахоит Москва иԥшьоу апостолцәа Пиотри Павли ркафедралтә уахәамаҿы. Нала Чхьындериаԥҳа, Лилиан Маршьанԥҳа, Аԥсуа телехәаԥшра.